Em Chris sei neihe Gspusi mecht mehrer wissen iwer eem sei aldi Gschicht mit der Kathi un lasst sich nacher voll mit eem ein. Von der Josie werd ihrer virghalten, dass in Chris sein Karren eibrecher wollt, awwer do is nix dran. Schließlich fahrt se auf Italien zruck un sie mechten sich recht oft besuchen. Der Philipp mecht mit seiner Gspusi Schluss machen un lasst sich von der Tina beibringen, wie er do tun sollt. Dabei macht awwer umgekehrt sie mit eem Schluss un schenkt eem Billetten für e Musi-Aufführung. Drum liegt d' Uschi an, dass se eem für die Zeit freigeit. Awwer des kimmt auf, un statt dass er freikriegt, nimmt se eem die Billetten an un geit zu en andern. Der Wickerl kimmt auf Lansing, weil er e Buch schreiben mecht iwer Gschichteln aus em Dorf. Awwer keiner mag eem ebbes verzählen. Drum iwernimmt er für 6 Wochen en Metzgerladen, damit dass er auf die Weis ebbes fragt. Un d' Leni fahrt in derer Zeit mit sein Alten auf Amerika. Der Tuncay iwernimmt dabei d' Werkstatt. Em Wirt is sei Bachofer verreckt un der Elektriker, wo eem widder richt, werd von Josef a so blöd angredt, dass er alles hischmeißt un geht. D' Ur-Uri kann eem awwer dennerscht nur iwwerreden, dass er sei Arbeit fertig macht. Der Lorenz mecht sein Hof um 15 Millionen verkaufen. Awwer er mecht net, dass nachher e Mordstrumm Saustall draus gmacht werd.